بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontign avek tafsir soura Youssouf alayhi salam. Nou ti ariv ayat nimero 11. Alor, nou trouve ki Sayyidina Youssouf alayhi salam, so bann frer ti zalou parski zot ena linpresion ki so papa kontan li plis e zot ti ena lintansion eliminn li, touy li, ouswa exil li dan enn pei. Enn parmi zot, pli gran, dapre bann riwayat, se Yahouda. Li, ouswa enn lot frer dir, "Non, pa touy li, me zet li dan enn pwi. E lerla, apre, zot pou vinn bann bon dimoun." Alor, zot exekit zot plan. La, nou pou trouve zot al get zot papa. Donk, ayat nimero 11, "قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون." Zot dir, "يا أبانا, o nou papa, ما لك لا تأمنا, ki ariv twa ki to pa donn nou lagard, ki to pa fer nou konfians, ki to pa donn nou Youssouf, alayhi salam, pou nou protez li, nou prezerv li, li vinn avek nou." Donk la, nou konpran ki Sayyidina Yakoub, alayhi salam, li ti pe, kouma dir, gard Youssouf, alayhi salam, sou so proteksion divan li, pre avek li. Enn, parski li kontan li, deziem, parski li per. Li gard li avek li, li pa les li al avek bann la. Alor bann la dir, "Be kifer to fer sa?" "وإنا له لناصحون." Alor ki nou, nou bann nasihoun, nasih vedir se bann ki anvi dibien pou li. Kouma dir, zot pe claim ladan la ki nou kontan li, nou bann gran frer pou li, nou bann dimoun ki for, nou ena lexperyans dan tou bann zafer. Alor nou pou trouve apre ki Yakoub alayhi salam, li dir zot, "Mo per atansion lelou manz li." Laba, sa lepok la, ti ena boukou lelou. Hein, se enn problem ki bann berze fer fas. Ena bann lelou ki vini, ki pran bann mouton ki ale. Alor, mo per atansion, zot al enn moman neglizans, lelou manz li. Kouma dir, zot pe fer konpran ki nou, otan for kouma nou trouve, "نحن عصبة", nou enn group, hein, nou enn group dimoun ki for. Normalman, enn lelou, li pa kouma enn tig, enn lion, li. Li pa pou vini kan li pou trouv dimoun, kan ena enn latroup. Kot li atake? Kan ena enn mouton ki'nn res akote, apar. Lerla li vini, li pran li, li ale trankil. Alor li per, Yakoub alayhi salam per atansion, Youssouf alayhi salam, enn moman li res tousel, e lelou vinn fer li ditor. Alor sa ayat la, kan nou pou lir li, kan nou get li kote tajwid, enn ti parantez nou ouver, ena enn zafer ladan ki apel ishmam. Ena bann ayat ki nou lir li enn fason diferan, exsepsionelman, parski li finn raporte koumsa. Dan riwayat ki nou, nou lir, Imam Hafs, li vre dan plizier bann lezot riwayat osi. Imam Hafs ki li raporte depi Imam Asim, ki li, li raporte depi bann sahaba, ki zot, zot gagn sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La, dan sa bout la, ena enn zafer ki apel ishmam. Ishmam ki vedir, se ki nou lir enn let enn fason, kan nou lir li, ena, normalman, sipoze ena enn damma ladan. Alor, li vinn lor "لا تأمنا". Normalman, lorizinn se "لا تأمنونا". "لا تأمنونا". Me kan nou pou lir, nou pou fer idgham sa noun avek sa na la. Sa de noun la, nou pou fer idgham avek zot. Lerla nou pou met enn shadda. Li pou vinn "لا تأمنا", nou fer enn ghunna lor noun mushaddada. Me kan nou fer ghunna la, nou labous, li fer koumadir nou pe lir damma la. Kan nou lir damma, pesh, ou nou labous vinn ron, nou lalev vinn ron enn tigit. Alor nou fer nou lalev vinn ron enn tigit, koumadir nou pe lir damma la, selman son damma la pa sorti. Alor kan enn dimoun pou ekout mwa, li pou tann "لا تأمنا". Me kan li pou get mwa, li pou trouve ki, koumadir mo'nn lir "لا تأمنونا". Alor, nou pou lir koumsa, "لا تأمنا". Hein, nou fer nou labous ron, me sa son damma la pa sorti, parski nou fer idgham. Sa se bann exsepsion, kouma ena enn exsepsion, nou fer imala dan, kan nou dir "بسم الله مجريها", dan zistwar Nouh alayhi salam. Si mo pa tronpe, se soura Houd. بسم الله مجريها. Normalman, nou dir مجريها ouswa مجراها. بسم الله مجراها. Me exsepsionelman, sa plas la, li vinn مجريها. E pou trouve, dan moushaf, ena enn ron, kouma dir enn gro pwin pou atir latansion lor la. Donk, nou kontigne, zot dir, zot kontigne, zot dir, أرسله معنا غدا. Anvway li avek nou demin. Donk, demin, le prochain jour. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. Li vini, يرتع vedir li savour bann fri. Savedir kan zot pou ale, zot pou trouv bann plant, pou ena bann fri, pou ena bann zafer ki zot kapav manze. Donk, li kapav manze. Zot pe montre zot papa ki, kan li pou vinn avek nou, sa pou interesan pou li, li pou kontan, li pou enjoy. Donk, يرتع ويلعب, e li kapav zwe avek nou, parski kan zot al okip bann zanimo, savedir zot pran bann zanimo, zot al, sipa lor montagn, ouswa zot al dan dezer, kot bann zanimo la, ena bann plas gagn patiraz, tousala, gagn delo. Alor, zot fer bann aktivite, zot res deor enn zourne. Alor, ena fwa zot fer bann lakours ant zot, ena fwa zot fer bann zwe, zot zwe bann fles, ti ena bann zwe, bann diferan aktivite ki zot ti pe fer. Donk, يلعب, li pou zwe ansam. وإنا له لحافظون, alor ki nou, nou pe protez li. لحافظون, donk zot promet, zot pe met zot papa alez ki nou pou pran li, nou ناصحون, nou anvi dibien pou li, nou pou protez li. Donk, get la, enn leson nou tire, se ladesepsion. Kan bann dimoun anvi exekit enn plan sinis, makiavelik, me zot vini, zot fer krwar ki zot ena bon lintansion, وإنا له لناصحون, nou anvi dibien pou li, لحافظون, nou pou protez li, alor ki dan zot lintansion, ena lot zafer. Alor, Sayyidina Yaqub alayhi salam, li, touzour, li krinn, li pa anvi fer zot konfians. Alor, قال إني ليحزنني أن تذهبوا به. Li dir, mwa, sertennman, li fer mwa tris, kouma dir, li fer mwa gagn traka. Kan zot تذهبوا به, si zot pou pran li, zot pou ale. وأخاف أن يأكله الذئب. E mo per ki lelou devor li, وأنتم عنه غافلون, alor ki zot, zot ghafil konsernan li. Ghafil ki vedir, ghafil vedir pa'nn met atansion. Zot atansion ayer, hein, enn moman dinatansion, zot pa'nn pran li kont, lelou inn devor li. Alor, li pa pe akiz zot la, nou trouve, li pa pe akiz zot, li pe dir non, zot ena move lintansion, tousala, non. Ki li pe fer? Li pe montre ki, mem si zot pa pou antor, zot ghafil. Enn dimoun ghafil, bien souvan, li pa antor. Kifer? Parski zis so latansion pa la. Dega la pou fer, me so latansion pa la. Atansion ki zot okipe dan travay, ouswa okipe dan zot zwe, zot bliye li. E kouma dir, zot inn gagn lide avek sa bann la. Apre, nou pou trouve ki sa mem rezon zot pran pou vinn anbet zot papa ki'nn arive. Alor la, nou trouv de mo. يحزنني, nou trouv الحزن, e أخاف, nou trouv الخوف. Sayyidina Yaqub alayhi salam ena sa de santiman la ki ti anim li sa ler la. الحزن vedir enn douler ki nou gagne andan, a linteryer, dan nou santiman, kan nou separe avek enn kikenn, ouswa avek enn kiksoz ki nou kontan. Sa separasion avek seki nou kontan la, li amenn الحزن, latristes. Isi, nou kapav dir enn tipe enn traka. Alor, kouma nou trouve, li ti pros avek Sayyidina Yusuf alayhi salam, li ti kontan gard li pre avek li la, parski li kone, li kone depi Allah seki lezot pa kone. E nou ena الخوف, se enn douler ki enn dimoun santi andan, dan so santiman, kan li per enn kiksoz move pou arive. Sa apel الخوف. Donk, sa de kiksoz la, Sayyidina Yaqub alayhi salam ti pe redoute, ti pe per. قالوا, zot dir, لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Zot dir, be si lelou pou devor li, alor ki nou, nou عصبة, savedir nou la, nou prezan an si gran nonb, nou ena lexperyans, nou ena lafors. Tou sa letan la, nou'nn ale, komie mouton nou'nn pran, nou'nn ale, komie zanimo, ni nou, ni nou bann mouton pa'nn gagn problem, parski nou ena lexperyans, nou ena lafors, nou kapav prezerv li depi lelou. Alor, zot pe met zot papa alez, ki get nou, hein, sa kalite skillful ki nou ete la, ki manier lelou pou kapav apros avek li? إنا إذا لخاسرون. Si lelou pe devor li, alor nou, kouma dir, nou bann خاسرون, nou bann perdan. Savedir, ki pou fer avek nou? Ki nou pou vo noumem, si otan boukou nou ete, otan skillful nou ete, lelou, la osi, lelou pou gagn li. Koumadir, zot pe montre koumadir enn inposibilite sa. Nou, nou for, nou. Ki manier lelou, koumadir zot pe servi sa pou rasir zot papa. E vremem, zot ena rezon. Si vremem zot anvi pran gard de Youssouf alayhis salam, lelou pa pou koste. Me se pa sa zot lintansion. Zot lintansion pa bizin lelou, zot, zot pli danzere ki lelou pou Youssouf. Zot, zot pli danzere ki lelou. Alor, falamma dhahabu bihi, alor zot papa, donk, finn donn zot permision pou ale avek li. Falamma dhahabu bihi, kan zot inn pran li, zot inn ale, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb, e zot finn fer ijma, savedir zot tou finn tom dakor, ajma'u, zot finn reyni, zot finn tom dakor pou zet li dan pwi, wa awhayna ilayhi. Alor la, zot finn zet li dan pwi, bann riwayat montre nou ki zot inn pran li, zot inn, koumadir, desann li avek sa seo, sa lakord la. Kan finn ariv omilie pwi, zot inn zet li, parski zot inn anvi li mor aster. Donk, ti ena sertin ladan ti anvi touy li. Alor, kan zot inn zet li, donk, li'nn tom dan delo. Ki li'nn fer? Youssouf alayhis salam, nou kone li ti enn dimoun ki ti ena boukou skill. Donk, sa, dapre bann riwayat, sa ler la, li ti ena apepre 17 an. 17 an swa mwins, pa plis ki 17 an. Donk, kan li'nn tom dan delo, li'nn al dibout lor enn ros ki ti akote petet. Alor, li'nn res lor sa ros la. Bann frer la ki ti anvi, zot ti anvi pran enn gro ros, avoy lor li, kraz li avek sa, zot ti anvi touy li anplas la mem. Lerla sa gran, dapre sertin riwayat, Yahoudha, li, li vinn dir zot, non, pa fer sa, les li. Donk, li, li finn vini, li anpes zot fer sa, donk, Sayyidina Youssouf alayhis salam finn res ladan. Donk, finn ena konversasion, li finn kriye zot, parski li ti pe atann ki zot pou ena rahma, zot pou ena enn tigit raham, koumadir, au nom de la fraternité, e mo bann frer. Donk, la osi, bann la, donk, finn tourn ledo, zot finn ale. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb, zot inn tom dakor pou met li ladan, zot finn exekit zot plan. Wa awhayna, donk kan Sayyidina Youssouf alayhis salam, li tousel finalman, li res dan pwi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, fa awhayna ilayhi, e nou finn inspir li, nou finn fer enn wahi sa ler la. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, anou dir li koumsa, finn kominik avek li, finn inspir li kiksoz. Parey kouma nou trouve dan bann lezot plas dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li montre so koudra, li montre so rahma, li montre so led, alor li vinn bien souvan par enn ilham, par enn wahi, dan enn fason ki Allah kone, enn inspirasion. Kouma Allah dir dan lezot plas, li koz avek bann abey, kouma li dir, wa awha rabbuka ilan nahl, e to Rab finn fer wahi, sa inspirasion la, a bann abey. Donk, ena fwa nou trouv bann kreatir, zot fer bann fason. Nou trouv zot extraordiner. Si nou al etidie, par exanp, bann abey, nou pou trouve sa fason ki zot fer la, li pa random sa. Nou pe trouv sipa enn abey pe anvole, li pe al par isi, li pe al par la. Nou kapav panse, be sa enn zanimo, li pa kone ki pe fer. Non, li konn tre bien ki li pe fer e li extrememan presi ladan. Ena enn proses ki bien konplike ki bann abey fer. Si zot al lir ladan, lor la, zot pou trouve. Li extra konplike kan enn abey, li detekte, sipa nektar kelkepar, ki manier li al fer bann la kone, ki manier zot konn direksion, ki manier zot fer. Donk, tousala, Allah subhanahu wa ta'ala fer ilham. Nou, nou pa konpran, hein, bann la, dan enn sertenn fason, zot pli organize ki nou. Lot plas nou trouve Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa awhayna ila ummi Musa." E nou parey, nou dir nou finn fer wahi, donk enn inspirasion, lor kisannla? Ummi Musa, maman de Musa. Se pa bann profet, me selman still Allah subhanahu wa ta'ala finn fer. Se pa wahi revelasion, non. Se enn wahi dan enn lot fason, enn inspirasion. Kan Faraon inn donn lord pou touy tou bann premie ne, tou bann zanfan tel laz, alor Mousa alayhis salam, li dan sa fourset laz la, donk li osi, li sipoze enn viktim ladan, parski akoz limem ki'nn donn lord pou touy tou sa zanfan la, dan Banou Israil. Alor, so mama ki'nn fer, li finn pran li, li finn met li dan enn panie, e li finn pran panie la, li finn avoy li dan larivier, larivier Nil. Imazinn sa moman la. Imazine ki mama fer sa. Pran so zanfan, met li dan enn panie, avoy panie la dan larivier Nil. Larivier Nil, gran larivier. Dan sa larivier la, ena enn ta tou kalite dimoun ki navige lor la, e sirtou dan larivier la, ena krokodil ranpli. Le Nil, li repite pou so bann krokodil. Kot li gagn lide pou fer sa? Kot li gagn kouraz pou fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala finn inspir li pou fer. Hein, Allah dir, "وأوحينا إلى أم موسى أن اقذفيه في التابوت", kouma nou lir dan soura Taha avek bann lezot soura Al-Qasas. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa, ilham la, li fer sa pou met itminan, pou met trankilite, pou rasir li. Imazinn enn zenn garson, li dan pwi, alor, bann la inn kit li, inn ale, inn ariv aswar, donk li demoralizan sa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn inspir li, finn met li trankil. Sayyidina Yusuf alayhi salam, donk li trankil. Biensir, leker kase parski bann frer finn fer sa kalite la avek li, me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn apez li, finn donn li, finn vers so rahmat lor li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, "وأوحينا إليه لتنبئنهم", tre sertennman, twa to pou inform zot, "بأمرهم", de zot sor. Amr vedir boukou zafer isi. Savedir ki pou ariv zot, "بأمرهم هذا", de sa, zot sor, de sa sitiasion ki ete la, "وهم لا يشعرون", alor ki zot mem pa kone, zot mem pa konpran, zot mem pa resanti. Ki vedir sa? Savedir kan nou pou al pli lwin dan zistwar la, ver lafin, nou pou trouve ki Sayyidina Yusuf alayhi salam, la, li dan enn sitiasion kot li ti a zot mersi. Bann la ti anvi touy li, zot ti kapav touy li, me zot desid pou pa touy li, pou zet li ladan. Donk, zot inn fer seki zot anvi avek li. Pou ariv enn moman, enn sitiasion kot bann la pou vinn sipliye li pou gagn manze. Zot pa kone se pa Yusuf sa, alayhi salam. Pou ariv enn sitiasion kot li, li pou alatet bann la pou, kouma dir, bann subordinate pou li. Li, li pou ena pouvwar total lor zot. Alor, Allah pe dir li, pou ariv enn moman, twa to pou inform zot. Bann la pou dimann li, eski zot pa kone se pa li, Yusuf sa, le sef, selwi ki nou pe bizin sipliye pou gagn manze, bwar. Alor la, alafin, zot fer sijda devan li, sijda ta'zim. Zot pa kone se pa li sa. Hein? "أأنت يوسف؟" La nou pou trouve, eski se twa Yusuf? "قال أنا يوسف." La, li pou dir, "Mwa, mo Yusuf, وهذا أخي." Sa se mo frer. Donk, Allah pe dir, sertennman, twa, to pou inform zot tomem de sa sitiasion la, alor ki zot mem, zot pa ti kone. Nou aret la pou zordi, inshallah, nou kontigne. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala iliminn nou leker, nou lespri avek konpreansion. Fer nou raprose avek Koran, raprose avek li subhanahu wa ta'ala. E raprose avek so bann eli, bann ki li finn swazir parmi so bann anbiya e so bann awliya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.